Kita mancing lagi. Kali ini spotnya di dermaga pelabuhan Sluke. Itu ada Mas Aan, Bang John sama Mbak Khalil. Katanya belum. Aduh ibu, mau iwak dong. Dia mau Pak Rantro? Iwak apa ya? Di. Wah iya. Masya Allah. Dodo nih Mbak Khalil, bro. Oh, bro. Oh. Iwak ro tojok ora tekan. Oke, kali ini saya masih pakai alat seperti biasa. Pakai medium aja, bro. Ikannya nggak besar-besar amat. Ini 23 023, ini garungnya nomor 4. Pakai pelampung apa ini namanya, UFO. Pakai pelampung seadanya. Ini kalau kita buat tempat buat rangkaian ini ringkes, bro. Kita mau makainya, bro, tinggal copot, pakai. Paling enak pakai tegek 63 kalau seperti ini. Tegek 54 ya bisa, tapi resiko kena umpan. Besar kecil nikmatin aja. Bismillah, langsung geter. Oke. Kecil tapi banyak banget ikannya. Sedikit dengan langsung geter. Langsung geter. Lihat, oh, aduh, modal, bro. Langsung kita tengok. Oke, nggak kena. Kecil ikannya ini. Tapi ini aja, sini dulu aja. Masih banyakan dulu buat cane. Besar itu, bro. Bro, besar, bro. Ini ya rasa. Masih lagi. Ayo. Kasih lagi. Hop. Apakah langsung getar? Ternyata iya, kenceng banget getarnya. Oke, bro. Nah, ini agak agal itu lumayan besar.
Hot, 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 hot. Hot, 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 hot. Tenang aja, tenang aja. Hei, hei. Pas sosote. Oke. Simpan lagi. Terlalu lama di umpan. Ini kalau pakai senar kecil juara. Karang kecil, senar kecil, dan juara. Kita coba lagi. Ya. Oke, langsung. Loh, lama. Wah, ini apa? Waduh. Gede nih kayaknya, bro. Oke, wah, gede bro, gede bro, gede bro. Wah, lumayan ini. Aduh, gimana ini? Bawa ke tangan. Aduh. Oke, kita coba lagi, bro. Oke, ya. Kecil gak masalah, yang penting nyemplung geter. Oh. Wah, kecil, bro. Yang gede kabur duluan. Oke. Langsung. Oh, lama. Kecil bro. Tinggal sedikit ini enak. Pasti kena karo getar ini. Oh, kena dua tadi. Satunya. Langsung disambut. Oh, lumayan bro. Senggol sidik gentak. Kena bah. Cilik. Langsung geter. Wagal coy.
Nah, dapat sih, ini dapat. Terus sih. Pas bang iku entek. Gelagan. Di kumute. Hah? Oke. Lumut entek. Stane kabeh enak. Golek stan. Aduh. Wah. Mau tenang. Lagi masakan. Berapa kali kena coy? 3 kali sudah. Nah, masuk ini tempatnya. Oke. Ini sepatunya tinggal ada yuk. Kidul plung ter aku mau ning kono. Iya, jauh besar sini jauh. Iya di sini. Tan. Tangan. Deh, ada berani. Dono iwakmu. Oke.
Tompel. Pokoknya lu. Senar nomor piro, Kak? Nomor piro senare? Oke, kita akhiri dulu, jamnya sudah habis. Assalamualaikum.